Bismillahirrahmanirrahim. Ammas safinatu fakanat limasakin ya'maluna fil bahri qala alam aqul innaka lan nastati'a ma'iya sabra. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullah. Jaradu amla atuh jemalah sambut salam don rakan metua lelaki meah ngan tegur sapa. Alhamdulillah, puja ke Tuhan yang pejut alam langit ngan dunia. Termasuk laut atau janjungan Nabi Muhammad Sayyidil Anbiya. Temam sabda Nabi Muhammad narit mangatat dengohi abang tamang syuruga barang gaso nyang najino gejak meperang sotem meperang sabilillah syuruga indah nyang tat manyang termasuk oleh urang nyan sabda janjungan ulun julang. Satem ikut jalan Allah makhludum si barang jinolon seon atuh uleh hepang hule ulun julang. Demi Tuhan pejut Nabi lun saksi jino sekarang Nabi Muhammad lun saksi Rasul Rabbi dumna urang dum makhluk hukum sampah barang gaso inong agam leu salam urang metua taufik ke Allah mudah sedang tak ibarat dum getanya wahai ada dumban yang na jino aleuh lun boh hikayat kadang mangat bakta baca bancut lain lun boh sino akai getanya dum hanasa mengli macam lun boh ayat beik mangat bakta baca menyamantang rodo barat mantang bakat ujung raja menyamantang lan semurat mantang sahabat jet ke gurah jitu hujan basah bunga jiblut urap pengedonya mengna ane urang bina nakeh lako
kena teka. Jen kedumnan lon merinteng menglelape hanle gura. Lon umpama kemancang sikra yumlang 10 bahra. Jen kedumnan lon merinteng menglelape hanle gura. Lon umpama kemancang sikra yumsang 10 bahra. Menglesing ke jampur hang menan abang tam serupa. Amma balu nudo di baknyan metutulom urang bahagia. Ya Rasulullah kalun ucap masa gobrap ngan mekuta. Naput bulan kalun ucap masa gobrap ngan maulana. Masa gobrap ngan panghule sit kadile iman lun ba. Jino makin tatnya habibi iman lun me ya Rabbana. Ikut surah potu Allah tengku metua tanya perang. Ngan firman kagem pegah kun pot Allah wahai abang. Ya go kenang adem tubuh bele metangguh jabar jang. Pecitakeun rona min Tuhan suruh gehan tatem julang. Kape Yahudi dum di sino wahai ada talawan perang. Oh getanyong perang kita seut karena ulikut surat tabuang. Wahai tengku betat luput nging ulikut hecut abang. Firman Tuhan beta ikut he tengku cut dudo senang. Hanjun tatim dalam nangrong pesengap dro tadu senang. Perlein atu gentanyong wahai ado tamsi sembahyang. Wajib tapubut jujub kutika gadoh desa wahai abang. Han sempurna sembahyang puasa menghantar kira tak jabak perang. Tuhan muda besar sedang jahe malim dum si barang. Yang dapat lawan kape hasekiling hamba urang. Perlein Bandung getanyong betan samlakot tamutang. Betat baidin pongareta wajib tabungka tajabak perang. Seratan tamengon belanja nyawang sahja pihan rembang. Yang pekong ro atahan gejo preh gepuro dalam nuraka. Sonyang troh mendalam puto han gepako belanja perang. Badan gete uro dudo hancu aso dengan tulang. Yang adep jino gerasa yang tadria gagah meriwang. Sabab getro le harta han gekira belanja perang. Serta tamengan belanja nyawang saja pihan rembang.
yang pekang ro atrahan gejo preh gepuro dalam nuraka sanyang troh meh dalam putoh han gepaka belanja perang badan gete uradudah hancu aso dengan tulang yang adep jino gerasang yang tatria gagah meriwang sabab getruh leharta han gekira belanja perang menan gerentang malaikat suruh halarat wahai abang wahai tengkudum yang aki bekle lanti tajak meperang hana sabe barangkari ngan perang sabe wahai abang tapi maklum domba sahabat lon peingat dum si barang bulan purnama memble-ble cahaya hai mata uro cedah bukan le hikayat ohno kasip lun rawe maah ba'awai dan niba akil